Viimastel päevadel kaitseväe keskpolügoonil peetud lahinglaskmistel on ajateenijatel olnud täita oma kindel roll pataljoni manöövrite toetamiseks. Lahingud algasid luurevaritsusega. Järgnesid kurnavad ja suunavad lahingud. Lahinglaskmiste viimases alas hävitati vastast juba kõigi pataljoni kasutatud relvadega. Ma ise arvan, et lahinglaskmised tegelikult ongi väljaõppe kõige raskem vorm. Üksused tegutsevad kombineeritud. Et siin on näiteks täna 23. jalaväepataljon, kes asus kaitsele ja keda toetavad tema miinipildujarühmad, keda toetavad tema tankitõrjerühmad, oli meid toetamas ka siin liitlaste ründehelikopterid, et sisuliselt kõik elementid sellest, millest koosnebki jalaväelahing, on siin väljal. Ja sõdurid täidavad ülesandeid reaalse moonaga. Siis see kindlasti tähendab, paneb alati nii sõduritele, ofitserid, allofitserid rohkem vastutust, rohkem seda pinget. Et see on jah, see, mis on ilmselt väga lähedal sellele, tähendab, kuidas lahing võiks olla. Lahing tandril nähti tankitõrjeraketi Javelin ja Milan ning kandsta laasa laske. Maastikul liikuvaid sõdureid toetas miinipildujate kautuli, ründekopter Apache ja kodumaine Milremi lahingrobot. Siin lahinglaskmistel me laseme erinevate sihtmärkide pihta, et siis minu kasutada on olnud Javelini lask ja üldiselt laseme siis ka käsitulirelvadest ja ka C90 instalaasast. Lahinglaskmistest on jäänud selline väga positiivne emotsioon, et see on just kui viimase 2,5 nädala kulminatsioon siis siin metsas olemisest ning oma ülesandega sain ma väga hästi hakkama ja olen üldiselt väga rahul. Seni on üksused ülesannetega hästi toime tulnud ning saavad peagi reservpataljoni nimekirja arvatuna tavaelluna aasta. Ma saan täna öelda, et 23. jalaväepataljon, kelle põhiüksused tulevad Kubrjanovi jalaväepataljonist, on tõesti lahing valmis.